كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир деш ду вай, أستعيذ بالله. فسأكتبها, ас и къинхетам лур бу, тӀебазор бу, للذين يتقون, сех кхоьруш болчарна, ويؤتون الزكاة, закат дӀалуш болчарна, والذين هم بآياتنا يؤمنون, сан аяташах тешаш болчарна. أي سأجعل هذه الرحمة في الآخرة, эхартахь аса къинхетам бийр бу, خاصة بأهل الإيمان والتقوى, бусулба, Делах кхоьруш болчу нахана. الذين يتقون ربهم, шайн Делах кхоьруш берш бу уьш, باجتناب الكفر والمعاصي, куфраллах, Ӏесаллах ларбаларца, ويؤدون زكاة أموالهم, шайн даьхни тӀера закат дӀадаларца, дӀалуш берш бу уьш, عن طيب نفوسهم, паргӀат кийрахь хӀумма а доцуш. ويصدقون بجميع الكتب والرسل, массо а жайнаш, пайхамарш признать деш берш бу уьш. ولا يجحدون شيئا من آيات الله, Делан аяташах хӀумма инкарло, цхьана а хӀуманна инкарло еш бац уьш. ثم زاد في التوضيح والبيان, цул тӀаьхьа кхин а билгалдаьккхина Аллахо, لهؤلاء المستحقين, тӀаккха хӀорш кхин дика бийцина бохург ду, кхин тӀетоьхна хӀорш билгалбахарехь хӀара, المستحقين لرحمة الله، فقال, Делан къинхетам заслужить бинарш, цу гӀойра сифаташ кхин билгалдаьккхина бохург ду иза. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي, уьш бу уьш тӀаьхьабозур берш пайхамарана, безграмотный волуш волу, الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة, и ву иза царна шайн Таврат чохь дӀавазийна карор верг. والإنجيل, Инжил чохь, يأمرهم بالمعروف, диканиг де олуш хир вуй цаьрга, وينهاهم عن المنكر, вониг ма де олуш хир ву иза, ويحل لهم الطيبات, диканаш, цӀена хӀумнаш царна хьанал деш, ويحرم عليهم الخبائث, царна хьарам хӀуманаш хьарам деш, боьха хӀуманаш. أي يتبعون خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله. ТӀаьххьара пайхамарна тӀаьхьабозур бу уьш, النبي العربي الأمي, Ӏарби пайхамар ву иза, неграмотный волуш, الذي لا يقرأ ولا يكتب, язъяла, еша ца хаьаш. وصفه تعالى بالأمية, и безграмотность царна описать дина Аллахо, لتظهر المعجزة فيه على أكمل الوجوه, кхоччуш муӀжизат цуьнгахь долуш долу, цуьнгахь долуш долу чудо гучудалархьама. وهي صفة مدح, иза хьастош сифат ду, Ӏовдал ву бохург дац иза. فإنه لم يخط حرفا, цо цхьа а элп дина дацара, ولم يقرأ كتابا, я цхьа а жайна дешна дацара цо. ثم أتاهم بهذا الكتاب المعجز من عند الله, цул тӀаьхьа чӀогӀа жайна далош веана иза Делегара. وأوصافه مذكورة في التوراة والإنجيل, цуьнан сифаташ Таврат чохь, Инжил чохь дӀадазийна ду, хьахийна ду. ورسالته, цуьнан рисала, цуьнан пайхамаралла, цуьнан миссия, تتلخص, доцца дийцича, في الأمر بكل شيء مستحسن, дика хеташ долу мел долу хӀума де аларехь ду, والنهي عن كل شيء قبيح, массо а хӀума вон хӀума ма де аларехь ду, ويحل لهم اللذائذ, цӀена хӀуманаш царна хьанал дийр ду цо, ويحرم عليهم الخبائث, вон хӀуманаш хьарам дийр ду, كالخنزير والعقارب والخنافس. ТӀаккха хьакха елира иза, скорпион елира иза, я навозный жук елира иза. وسائر المستقذرات, кхин йолу боьха хӀуманаш. ويضع عنهم إصرهم, царна тӀера хало дӀаойбийр ю цо, والأغلال, царна тӀехь йолуш йолу цепаш, халонаш ю уьш, التي كانت عليهم, царна тӀехь хилла йолу. أي يرفع عنهم التكاليف, тӀедехкина хӀуманаш дӀадохур ду цо царна тӀера. الشاقة, хала долу, التي تشبه الأغلال, цепашах тера долуш долу, كقتل النفس في التوبة, тоба дечу хенахь цхьаъ вер, например, وقطع الثوب من أثر البول, тӀаккха, например, иза хьад хьакхаделла меттиг дӀахада езар, например, хьан бедар тӀера. ووجوب القصاص دون الدية في القتل, тӀаккха къисос, чӀир эцар ваджиб хилар, тӀаккха ахча далар тӀе ца дуьтуш. وأمثال ذلك, иштта кхидӀа долу хӀумаш, مما فيه عناء ومشقة, шен чохь хало йолу хӀумаш ду уьш. وقد جاءت الشريعة الإسلامية, исламский шарӀ деана, برفع جميع تلك الأثقال, дерриге хало хӀумаш дӀайовзуш. كما قال عليه الصلاة والسلام, элчано алара: بعثت بالحنيفية السمحة السهلة. Со хьанифия, единобожие ю, цуьнца ваийтина ву со, дика йолуш ву, атта йолуш йолу. رواه ابن جرير. فالذين آمنوا به, цунах тешнарш, وعزروه, цунна лерам бинарш, ونصروه, цунна гӀо динарш, واتبعوا النور الذي أنزل معه, цуьнца доьссина долу нуран тӀаьхьабаьззарш, Къуръан ду иза, أولئك هم المفلحون, уьш бу-кх толам баьккхинарш. أي فالذين صدقوه, и бакъвинарш, وآمنوا برسالته، وعزروه، أي عظموه ووقروه, то есть цунна лерам бинарш бохург ду-кх иза, وقاموا بنصرته, цунна гӀо динарш, على جميع من عاداه, цунна дуьхьал мел волчунна дуьхьал. واتبعوا القرآن المجيد, лераме Къуръанана уьш тӀаьхьабаьззарш. والشرع الإسلامي الحنيف, тӀаккха исламский, единобожный ислам шарӀ тӀаьхьабаьззарш, الذي جاءهم به من عند الله, и ду иза Делегара цо царна деана долу шарӀ ду иза. هؤلاء, хӀорш, هم السعداء, ирс дерш хӀорш бу, الفائزون بكل محبوب, шайна дезаш долу мел долу хӀума даьккхинарш бу уьш, الناجون من شدائد وأهوال يوم القيامة, хьалхабевлларш бу уьш халонашах къематдийнахь хир долу, хир йолу. قل, ала, يا أيها الناس, хӀай нах, хӀара уже Мухьаммаде деш къамел ду, عليه الصلاة والسلام, إني رسول الله إليكم جميعا. Со шуна массарна ваийтина пайхамар ву, الذي له ملك السماوات والأرض, и Дела ву иза, стигланаш, латта шен карахь дерг долу, لا إله إلا هو يحيي ويميت, и воцург кхин Дела вац, денна во цо, вен вуьйцу цо. هذا بيان لعموم رسالته عليه الصلاة والسلام إلى جميع الخلق. ХӀара билгалдаккхар ду элчан послание общий хилар массо а адаман. أي قل يا محمد لجميع الناس, хӀай Мухьаммад, ала массо а нахе, إني رسول من عند الله, со Делегара пайхамар ву, بعثني الله إليكم جميعا, АллахӀа шуна массарна ваийтина ву, وربي الذي أرسلني هو المالك لجميع الكائنات, со ваийтина волу Дела массо а хӀуманна Эла ву, مالك السماوات والأرض, стигланаший, латта шен карахь дерг ву иза, بالخلق والإبداع, кхолларца. لا رب ولا معبود بحق سواه, кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела вац. وهو الإله القادر على الإحياء والإماتة, вен, денван ницкъ болуш волу Дела ву иза. لا ما تعبدون من أوثان وأصنام, аша шайна Ӏибадат деш долу тӀулгаш иштта дац. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته. Шу тӀаккха теша Делах, цуьнан пайхамарах, тӀаккха безграмотный волуш волу, и ву иза Делах, цуьнан дешнашах тешаш волу пайхамар ву иза. أي فآمنوا بهذا الإله الجليل, хӀокху сийлахь Делах теша, ورسوله خاتم النبيين, тӀаьххьара пайхамарах теша, النبي الأمي. И пайхамар ву иза безграмотный волуш, صاحب المعجزات, муӀжизаташ да долуш, шайгахь да долуш, الذي لا يقرأ ولا يكتب, язъеш а йоьшуш воцуш волу, الذي يصدق بما أنزل عليه, шена тӀедоссинчунах тешаш ву иза, وعلى سائر الرسل, шен кхиболу пайхамаршна тӀедоссинчунах тешаш ву иза, قبله من الوحي الإلهي, шел хьалха иза откровение. واتبعوا, тӀаьхьадаза, واتبعوه لعلكم تهتدون, нисделлачерах хила там бу шу тӀаккха. أي اسلكوا طريقه وشرعه, цуьнан некъ хьалаца, في كل ما يأمركم به أو ينهاكم عنه, цо де мел олуш долу хӀумангахь, цо ма де мел олуш долу хӀумангахь цуьнан некъ хьалаца, لكي تهتدوا إلى طريق الجنة, шу ялсаманин некъан тӀе нисдалархьама. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Мусан къомах нах бу нийсонца, бакъонца нисбеш кхин нах, وبه يعدلون, иза нийсонца нийсо лелош ду-кх вай. ТӀаккха, لما ذكر تعالى المنحرفين, дӀахьевзинарш АллахӀа хьахийначул тӀаьхьа, من بني إسرائيل, жуьгташах, عن طاعة الله, Делан Далла муьтӀахь хиларх, ذكر بعده أن بني إسرائيل ليسوا بدرجة واحدة, что уьш цу АллахӀа хьахийна, что уьш берриге цхьана даржехь боций хаийтина. ففيهم المطيع والعاصي, церах диканиг ву, Ӏесаниг ву, والمهتدي والضال, нисвелларг, тилвелларг ву. أي ومن بني إسرائيل, хӀокхерах бу, جماعة مستقيمة على شرع الله, АллахӀан закон тӀехь севцаш бу. Иштта тоба ю царна юкъахь. يهدون الناس بدين الله الحق. Бакъонца нах нисбеш а бу уьш, وبالعدل والحق يحكمون. Нийсонца хьукам деш а бу уьш, لا يجورون ولا يظلمون, зулам деш бац уьш. وهو ثناء على من استقام على أحكام التوراة من اليهود. ХӀара хьастам, хастам бу беш, хьастар ду хӀара Таврат чохь долу ахкамаш тӀехь нисбеллачарна жуьгташах. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما, церах аса 12 колено йира, группа йира, бийкъира ас уьшна 12 частей. وأوحينا إلى موسى, Мусана внушить дира ас, إذ استسقاه قومه, цуьнан къомо цуьнга хи даккха вайна аьлла, цуьнга попросить динчу хенахь догӀа даийта аьлла. أن اضرب بعصاك الحجر, аса внушить дира хьайн Ӏаса цхьана тӀулга тӀе тоха аьлла, فانبجست منه اثنتا عشرة عينا, цу чуьра аратуьйхира тӀаккха 12 хи аратуьйхира. أي فرقنا اليهود, аса жуьгтий бекъйира. فجعلناهم قبائل شتى. Уьш разные племенаш йира ас церах. صيرناهم اثنتي عشرة فرقة, 12 тоба йира ас церах, ليرجع أمر كل قبيلة إلى رئيسهم. ХӀора тобанан хьал церан хьалха волчунна тӀедахархьама, ليخف أمرهم على نبيهم موسى, церан хьал Мусана атта хилийта, берриг тӀе баха ца безаш, цхьацца тӀе вогӀуш. لئلا يتحاسدوا, уьш вовшашца завидовать ца дархьама, فيقع بينهم النزاع والقتال. ТӀаккха царна юкъахь завидовать дича, тӀаккха тӀом хир бу. والأسباط هم القبائل من أولاد إسحاق بن إبراهيم. Асбат уьш тобанаш ю Исхьакъ бин ИбрахӀим берашах хьайой. وأوحينا إلى نبينا موسى, Мусана внушить дира аса, حين أصاب قومه العطش, цуьнан къоман тӀе хьагал еанчу хенахь, وكانوا في الصحراء, уьш пустынехь болуш, أن يضرب بعصاه الحجر, шен Ӏаса цхьана тӀулга тӀе тоха аьлла. فضربه, цо цунна тӀе туьйхира, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا, цу чуьра 12 тола аратуьйхира тӀаккха, بعدد الأسباط والقبائل, и тобанаш хьаьжжина, то есть церан числох терра. قد علم كل أناس مشربهم, хӀора тобана шен хи молу меттиг хаа шайн яра. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى, царна тӀехула марханаш яхкира аса, царна манна, салва бохуш долу даарш дисира аса. كلوا من طيبات ما رزقناكم, аса шуна деллаш долу хӀуманах диканиг даа а даа, وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, суна зулам ца дира цара, шайна дира цара зулам. أي قد علمت كل قبيلة منهم, хӀора тобанна хаьара церах, عينهم الخاصة بهم, шайн къаьстина шайн татолла хи довзара царна. وهذه إحدى معجزات موسى عليه السلام, хӀара Мусан муӀжизаташах цхьаъ ду, حيث تفجرت عيون الماء الدافق من حجر أصم. ХӀунда аьлча и аратуьйхира и татолаш, короче, хин татолаш аратуьйхира من حجر أصم, онда тӀулг юккъера. كفى القبائل. Ткъа массо а тобанашна тоъа тоьара иза, وجعلنا الغمام يسترهم. Аса иштта мархаш йира уьш дӀакъовлуш من حر الشمس، وهم في الصحراء, малхан гӀовгӀанах уьш пустынехь болуш. ويسير معهم حيث ساروا, уьш баханчу дӀагӀора и мархаш баха. وأكرمناهم برزق شهي هنيء, аса иштта лерам бира царна рицкъ даларца, царна дезаш долу, тӀаккха приятный долуш долу, وهو المن, манну ду иза, ينزل من السماء, стигалара охьадогӀуш дара иза, على الشجر, цхьана дитте. فيجمعونه, цара вовшахтухура иза, ويأكلون, и даара цара. والسلوى, хӀара делира аса царна, وهو طير لذيذ اللحم, иза цхьа хьоза ду, шен жижиг мерза долуш. وقلنا لهم, аса цаьрга ала элира, كلوا من هذا الشيء الطيب اللذيذ, хӀара цӀена хаза хӀума даа. فكفروا بهذه النعم الجليلة, цара керстанал дира хӀокху даккхий ниӀматашна. وما ظلمونا بذلك, суна зулам ца дира цара и цу хӀуманца. ولكن ظلموا أنفسهم, шайна дира цара зулам, حيث عرضوها لعذاب الله الشديد, шаьш цара подвергнуть бина дера АллахӀан чӀогӀа Ӏазапе. وإذا قيل لهم, цаьрга аьллачу хенахь, اسكنوا هذه القرية, хӀокху юьртахь, хӀокху юьрта чу гӀо, хӀокху юкъа чу, юьрта чу Ӏе, وكلوا منها حيث شئتم, шайн лаьача а цу чуьра даарш даа, وقولوا حطة, حطة бохуш долу дош ала, وادخلوا الباب سجدا, иза неӀаре олуш чу долчу хенахь сужуд де, نغفر لكم خطيئاتكم, ас тӀаккха шун къиношна гечдийр ду, سنزيد المحسنين, дика деш болчарна совгӀат доккхур ду ас. أي واذكر حين قلنا لأسلافهم من بني إسرائيل, ахь хьахде, ахь хан хьахе, аса аьллачу хенахь церан дӀабахана болу дайшна, бану Исраилшах болу, اسكنوا هذه البلدة المباركة بيت المقدس, Иерусалим чу гӀо, беркате йолу, أي التي باركنا حولها بأنواع الخيرات والبركات. И меттиг ю иза, ас шен гонахьа беркат дина долу разный диканашца, وكلوا ما تشتهون من خيراتها وثمراتها, цу чуьра шайн деззарг диканашха, цӀеначареха, тӀаккха цу чуьра плодашха даа а даа, من أي مكان وجهة شئتم, шайн лаьачара, وقولوا حين دخولكم بيت المقدس, шаьш цу чу долчу хенахь аша ала а ала: اللهم حط عنا ذنوبنا. حطة маьӀна хӀара ду-кх. То есть, я АллахӀ, тхан къинош тхуна тӀера дӀадахахь бохург ду-кх иза حط. وادخلوا ساجدين, сужуд деш чу гӀо, شكرا لله تعالى, АллахӀан шукар деш, نمح, яздина гӀо, نمح аьлча дика хир дара, ас тӀаккха шуна тӀера дӀадохур ду, عنكم الخطايا والآثام, шун къинош. وسنزيد المحسنين على إحسانهم بدخول الجنان, тӀаккха совгӀат бохур бу ас дика деш берш, шайн дика бахьана долуш, ялсамани чу бахийтарца. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم. Хийцира тӀаккха и зуламхойша шайга аьлла долу дош, хийцира цара, кхиниг далийра цара حطة меттана. الذي قيل لهم، فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. Ас тӀаккха царна наказание яйтира стигалара церан зулам бахьана долуш. أي فغير الظالمون أمر الله, Делан омар хийцира и зуламхойша. وقالوا كلاما لا يليق, мегар доцуш долу къамел дира цара, قالوا, цара элира: حبة بدل حطة, حبة элира цара, зерно бохург ду-кх иза. ودخلوا يزحفون على أدبارهم, шайн тӀехьа текха а текхаш, тӀехьенаш тӀехь текха а текхаш чу бахара уьш, بدل السجود, сужуд меттана, سخرية منهم واستهزاء بأمر الله, кхаьрдаш Делан омранах. فأرسلنا على هؤلاء الظالمين, хӀокху зуламхошна ас тӀаккха даийтира, عذابا هائلا من السماء, чӀогӀа кхераме Ӏазап стигалара. وهو الطاعون الذي أفناهم, иза чума яра уьш берг дӀабаьхна хӀаллакбина йолу, بسبب عدوانهم وظلمهم المستمر, церан даим хуьлуш долу зулам бахьана долуш. فقد مات منهم في ساعة واحدة, цхьана сахьт чохь церан хилира, بالطاعون, и чума бахьана долуш, 24 ألفا, 24 тысячи. روى البخاري عن أبي هريرة أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال: Элчано элира боху: قيل لبني إسرائيل, бану Исраил бохург жуьгташка аьллера: وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم, аьллера цаьрга. فبدلوا, цара хийцира, فدخلوا يزحفون على أستافهم, يعني مقاعدهم, то есть шайн тӀехьа текха а текхаш чу баьхкира уьш, وقالوا, цара элира: حبة في شعرة, элира цара. То есть зерно в ячмене бохург ду-кх иза. Издеваться деш. حطة ца аьлла. ثم ذكر تعالى لونا آخر من جرائم اليهود فقال: АллахӀа кхин цхьа вид хьахийна цул тӀаьхьа жуьгташийн преступленешах, цо аьлла: واسألهم, ахь жуьгташка хатта, عن القرية التي كانت حاضرة البحر. Цхьана юьртах лаьцна хатта цаьрга, морен уллехь хилла йолу, إذ يعدون في السبت. Когда они сабт, субботу, суббот хьокъехь тӀехбуьйлуш хан ю иза, إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم, субботехь царна, شرعا, чӀерий дагӀара царна, شرعا, хьагуш дуккха бохург ду-кх иза. ويوم لا يسبتون لا تأتيهم, суббота доцчу хенахь ца дахара царна, субботахь чӀагӀлаца магийна ца хуьлура царна, именно субботахь догӀу бохуш хилла-кх иза. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون, иштта зуьйш бара ас уьш церан фискъал бахьана долуш. أي اسأل يا أيها الرسول اليهود, жуьгташка хатта, элча, عن أخبار أسلافهم, церан дайшин хабаршах лаьцна. أهل قرية أيلة, Айла юьртах лаьцна хатта, التي كانت على شاطئ البحر. ТӀаккха на берегу моря хилла йолу юрт ю иза, حين كانوا يتجاوزون حدود الله. ТӀаккха и хан, иза хен дара иза, Делан дозанаш хедош цара и хан яра иза, فيصطادون يوم السبت. فيصطادون يوم السبت, субботехь чӀагӀлацара цара, وهو محرم عليهم الصيد في هذا اليوم, царна хьарам дара иза дийнахь чӀагӀлацар, حين كانت الأسماك تأتيهم كثيرة. И де дара иза царна чӀерий дукха догӀуш, ظاهرة على وجه الماء يوم السبت, хьагуш хин тӀехула субботехь. وفي سائر الأيام الأخرى لا تأتيهم, кхидолу дийнашкахь ца дахара царна боху. بل تغيب عنهم وتختفي, амма гучудалара царна чӀерий боху. كذلك نمتحنهم الامتحان القاسي, иштта зийра ас уьш жёсткий зерца, بإظهار السمك لهم على وجه الماء في يوم السبت المحرم عليهم فيه الصيد. ТӀаккха иштта жёсткий зер дара иза, чӀерий гучудахарца, хин тӀехулахь, субботехь, царна цу субботехь чӀагӀлаца ца магийна долу суббота ду-кх иза. بسبب فسقهم وخروجهم عن طاعة الله, церан фискъал бахьана долуш, АллахӀан муьтӀахь уьш ца хилар бахьана долуш. اسألهم ماذا حل بهم, царна хилларг хатта, царна хӀун тӀедеана хатта, لما عصوا أمر الله, цара АллахӀан омрана Ӏеса уьш хиллачу хенахь, واصطادوا يوم السبت, субботехь цара чӀара лаьцча. ألم يمسخهم الله إلى قردة وخنازير, АллахӀо церах, тӀаккха, обезьянаш, свиньяш ца йира? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.